Ја место заедницу води веќе 17 година, што да кажем веќе неколку мандата ако гледамо тако. По неком правилу треба да буду 7 членови, непарен број због одлучивања, меѓутим ситуација е таква да ја сам не сум задоволен да се стално, да е врло мали број луѓи присутен на састанцима, шта знам, због обавеза, размишљења, не знам. Нисам лично задоволен со функционисањето месне заедници без обзира што ја тоа водим и да кажем резултати не се тако лоши, али функционисањето не е најбоље. Знаете, кога се бира месна заедница, тоа не е како некада да имате велики број луѓи па да ту направимо и прави избор. Значи, долази мали број луѓи, по закону валјда 5% мештана могу да направе збор и да направе месна заедница, што не е воопште добро. Значи, тоа се неки стари закони. Нема бирање оно еден на еден, него на збору ко подигне руку, неко хоќе, неко неќе, има ту свашта. И сматрам да тоа не е прави избор местни заедница. Отприлике таква е организација законска е сад. Веројатно ту треба доста побојшања и ја бих ишо да иде се оно човек на човека, па да се дају више тих предлога, па да луѓи малте не бирају као на гласачки местима преседника, што би било најреални и најпогодни. Ипак и овој закон и систем мислим да не е најодговарајќи. А дали луѓи знају када се одржуваат састанци савета местне заедница? Дали их упознати или речеме непосредно пред тоа со вашите членови на савета или ви лично прикупите те проблеми па онда заказувате састанак? Како тоа иде? Лепо е питање и мисим дека тоа прави пут, али не се такви путеви. Значи не радимо баш тако, не сме најбоље да кажеме организовани, поново понављам. Ја обично истакнем тоа на задрузи таму каде се луѓе окупљају. И стално, да кажем, тут највише луѓе боравил долази у неку куповину. Истакнемо те, да кажем, спискове или, не знам, обавештења кад се шта дешава. И отприлике какви су дневни редови ако дојде до такви састанака. У последње време врло мало државамо састанака, врло мало се окупљамо да имамо тај форум. Кажем, ситуација не е најболја. Верувам да, знајући и околину, да и околу осталим селима не е нешто најболје, така да веројатно град... Требало би нешто да тоа промени или држава. Очекуваме промени во том делу.